Tuia ki te rangi, tuia ki te whenua, tēnei rā ko Something for the People, ko Hoki Ora Mai. Now, speaking of Hoki Ora Mai e te tuahine, nau mai, hoki mai. Kia ora. E Rangi, um, ko hoki mai te Māori nei. Kia ora, kia ora, ai, guten Morgen, guten Abend, guten Tag. Hea tērā? Uh, morena, um, good afternoon, kia ora tātou katoa. Tēnā koe, hoki mai rā i Tiamani, i Ūropi. Ūropi, ai, ai, ai. Engari, Ūropi me Great Britain. Ai, i haere ki te whenua o te, nā rātou tēnei mea te colonisation i tārai. Ai, ai, ai. Engari he mīharo i reira. He pai ngā, he pai te waipiro ki korā. Well, i haere au i taku tamāhine, nō reira, kāre au i, uh, kāre i ahau te āheinga ki te haere poka noa atu ki te pāpara kautanga. Nō reira i rawe. E mahara ana au ki ngā mea katoa. Um, hoi anō, i a koe e ngaro ana, bro, ā, tēnei mea te pūrongo i te haere, nē? I puta te pūrongo, i tutū te puehu me kī. I tahuna te ahi. I tahuna te ahi. I kite ahau i Ingarangi rānō. Āe, āe, nā, ā, tēnei, tēnei tangata, nē? Tae, i, taea tātou te, te tango i a i te whenua me ngā pūrongo o te waerengi, hoki tōtika mai te tangata nei, ka uiui ia i a Rāwiri Rāwiri Waititi. Waititi. Whoa. I, ia Paraire ka whai wāhi mai ia ki Pūkaea, nō reira, maringanui. Ā, engari, ā, tuatahi ka mihi ake ki a kōrua i te tau o tā kōrua whakahaere i tērā kaupapa. Ā, me mihi hoki a Eru i tana māia, ā, ki te whakapuaki i ngā kōrero i runga tonu i tōna poho e noho ana. I ahau e āta matapaki ana i tērā kaupapa, kei te kite ahau i te māiatanga ake o tēnei reanga hou, he reanga porotū hou, he reanga kaiwhakaaweawe hou, ā, he, he, he punua um, privilege pea i roto i te kōrero a Eru, mm -hmm. engari uh, me mihi tonu ia mō te kaha. O tana... He aha koe i kōrero pēnā ai? He aha tērā momo privilege? Well, kei te kite tātou i nā runga i te, kua, kua tipu ia hei kaiwhakaaweawe i roto i te ao uh, porotēhi pea. Ā, nō reira kua whakamahia e ia tērā leverage hei huarahi, Oh, āe, hei āe. tūāpapa, Āe. um, tuku i tērā momo kōrero. Kei te whakamahi ia i ngā taonga kei tana kete. Oh, ka mutu, Hei wero i te kaupapa. ka, ka mutu ko te ao pāhopori, koira te marae. Koira te marae hou ki au Āe. nei. Nei, i tua atu i ōna wā i te kōrero kanohi ki te kanohi, ā, ka tukua mā ngā pae pāhopori. Nā, me, me, me kōrero anō tātou, um, i ngana um, te hōtaka nei, ahau, Āe. mātou tātou, Right. ā, ki te tōtō mai i tētahi nō te pāti i tēnei wiki nei, erangi, ā, nā te mea ka tū a Ōrini i tēnei wiki tonu nei ki te tuku i ana kauhau tuatahi, tana oati, ērā mea Āe. katoa, i tino raru te wā. Ai. Koinei noa iho um, tā rātou, te take kāore e pīrangi kia haramai tēnei wiki nei, erangi hei tērā wiki, that's us. Ai, Me- ko te Pāti Māori tērā Ai, e Me piri kōrerohia mai, nei. me piri mai tētahi o rātou. I te mea ahakoa āku kōrero mō, mō Eru me te āhua o tana whakaputa i te kōrero, ā, ā, kei reira tonu ētahi āhuatanga hei āta aro mā te Wānanga. Pāti Māori, Ai. ā, mai i te upoko ki te whiore o te Ai. pāti, ā, kei te mōhio tātou he kūrakuraku kei reira, ana, ko te hiahia kia kōrero tūmatawhānuitia. Ka mutu, te āhua nei, um, ehara i te mea kotahi noa iho te ika kei roto i te kupenga nei e haehae nei te kupenga. Mm. Te āhua nei, e, he maha ake ngā ika kei roto rā i te mea nō, nō roto i ngā rangi tata nei kua puta ētahi atu kōrero, kei kora ētahi atu pēnei i a Whaea Meno e kōrero ana ki runga mm, i, i ngā pūrongo o te wā, mm. um, kaua noho a Te Hiku, i runga i te, um, no, te pūrongo matua, 6 o'clock news, ai, ai. e kōrero ana i ētahi whakaaro, nō reira, te āhua nei, kei reira ētahi te, te hiku e wekuweku mārika ana. Ai, ahakoa te kihirua o te um, te toitū te tiriti i ngā rangi kua taha ake nei, ki te Āhua. kī, ehara i te mea kei te tautokohia e rātou ngā whakaaro o, o Eru nōna anō ōna whakaaro. Āhua aroha ana au ki a Eru uh, i tēnei wā, uh, i, i te mea e kitea ana au. He pēnei me te Homer Simpson meme, ne? Um, te āhua nei, uh, i te tīmatanga, i reira katoa ētahi iwi e tautoko ana i a ia, mea rawa ake, Kāore tātou i te kite i te tautoko ai te iwi, nē? Kei hea ngā, ngā kanohi? I reira ahau i, i, um, i Pōneke, mm. ētahi o ngā iwi nei e hāmama ana, toitū, toitū, nē? Right. Ka puta ngā e toitū ana Eru i runga i tōna anō um, kaupapa. Kāore ngā iwi rā i te, i te tuari i ana kōrero i āianei, nō reira e whakaaro ana au, kei hea koutou? Uh, te iwi Maia, nē? Eh, kei hea koutou i āianei? Ko tētahi uh, āhuatanga i kitea i roto i ngā kōrero a Rāwiri, ko ia pea te, te kaiārahi e tika ana mō tēnei momo kūrakuraku i te mea hei tāna i tērā wiki, ā, ka māia tonu ake te Pāti Māori, e whakapono ana ia e waru ngā tūru ka riro i a rātou hei te pōti e tū mai nei, ahakoa ēnei momo tohe. Ta riri tarāwhare kei waenga i a rātou, nō reira, Ko te pai pea, kua takoto ēnei nawe ināianei, Koia. i te mea kotahi tau tonu kei mua i Koia. te He aroaro, wā pai tēnei. hei whakatikatika, hei whakapaipai, hei tahitahi i te marae. Nā, me, me, me kōrero anō tātou, um, i ngana um, te hōtaka nei uh, ki te tōtō mai i tētahi nō te pāti i tēnei wiki nei, erangi um, Nā te mea ka tū a Ōrini i tēnei wiki tonu nei ki te tuku i ana kauhau tuatahi, tana oati, ērā mea katoa, i tino raru te wā. Koinei noa iho tā rātou, te take kāore e pīrangi kia haere mai tēnei wiki nei, erangi hei tērā wiki, that's us. Tētahi atu o ngā take o te wā kua puta, ko te job seeker changes. Nā, hei te Noema o te tau 2026, te tau e tū mai nei, ka whakakorea te āhei o ngā rangatahi 18 ki te 19 ki te tiki, ehara pea tērā, bloody aha, Ki te tono. Ki te tono, koirā te kupu. Ki te tono mō te pūtea tautoko. Ai. Nā, he uaua tēnei, um, tētahi taha ōku kei te kī, ai, ai, e mea ana koe, ka pai, ai, hoi anō, tērā tētahi atu taha ōku e whakaaro ana, ka aroha ngā whānau, nē? Ka aroha ngā mātua. Ai. Kei te kī rātou mehemea ki te kore tō tamaiti 18, 19 tau te pakeke whai mahi, mehemea kei tūtua koe ki te 65 mano Nui ake. Kōrua. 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 Mā kōrua tērā tamaiti. Ehara i te tamaiti. Mā koutou anō koutou e kuhu. Āe. Ka mutu, he tau tūpuhi tēnei, nē? Koinei te wā o te tūpuhi, ruarua noa iho nei ngā mahi. Ko ngā pakeke kua roa e tono mahi ana, e taetae atu ana ki ngā uiuitanga i ngā rāngai maha, auare ake te whai tūranga. Ka roa hoki ngā rangatahi, te hunga taitamariki e puta ana i te kura, Ka raru. Um, Jā, hoi anō. Nō reira... Ētahi atu, ētahi a he āhua māngere, nē. Nō reira. Ana, kei te whakahē. Hoi anō. Erangi, um, nō reira, mēnā, kōrua, ngā mātua e rua, o, tētahi mātua, aha rānei, nē, tētahi matua, um, e e whakawhiwhia ana ki te 65 mano tāra i te tau, Ai. ki te eke, ki te Nui ake i tērā. nui ake i tērā, nā, me, me manaaki koe i ō rangatahi, kāore āhei rātou te tono pūtea tautoko. He iti tērā pūtea? Ai. Nō reira, e mea ana au, ka aroha ō tātou whānau, Ai, Ai, ka ai, aroha tērā ngā pea, whānau. you know, Ai. tērā pea e eke ana ki te 80 mano tāra, nē? Ngā mea e rua. Nō reira, kia kaha Kia te kaha whai mahi, koutou. Nē, e I'm hoa like, mā. oh. E mea ana Kereama, kaua e māngere. Kaua e māngere. Ai, kimihia tētahi huarahi. Well, what if karekau he mahi, nē? Ai, koirā tāku e mea nei, Waihangatia tētahi. he nui ngā taupā. Kei Ai. mua i te aroaro, ka Ai. mutu he, he taupā anō tēnei. I haere ahau ki te tūta, ā, ki te kite i taku um, irāmutu Tiamani i reira. Ā, ana, i, i mua i te Covid i whakatūngia e ia tētahi pakihi i roto i tōna rūma. Ai. He pakihi hoko um, Komore? whakarākeitanga. Ā, ai, ai. Ā, i tērā wā, i tīmata i roto i tōna rūma, i te wā o te Covid, ka pahū tana pakihi. Ināianei kei te ā, whakangaoa e ia tōna kotahi miriona euro ia tau. Wēhi. Ana, 28 tau noa iho tōna pakeke ināianei, nō reira kei te E kī hia ahau, miriona? tahi miriona euro. Wow. Nei, rangatahi mā whakatūria ngā pakihi. I o Whakatūngia koutou nā rūma! Koira, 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 koira tā, Hoko koira, komore. ai, koira te, engari, koira te ia o te kōrero, nē. Kia auaha, nē? Ai, whakatūngia Tira. te pakihi Mate i tō rūma ururoa. ake. Tērā tētahi, nā, ka wānanga tātou i tēnei take ā Ai, tōna ai, ai. wā. Erangi tērā tētahi whakaaro e mea ana i āhei tērā tangata ki te um, whakatū i tētahi pakihi i roto i tana rūma, i te mea... He ipurangi tāna. He, he whare tōna. He whare tōna. Tērā pea nā ōna mātua i hoko i ngā rawa, i ngā rauemi. He pūtea hei tīmata i te pakihi, hei hoko i ngā kōmore. Koira, I, i koira, te kī koira. tana puku. Ai, ai, ai. Pai tana ora, Ko te ā hunga tinana nei. kāore i te kī te puku ka whiwhi rātou i te penihana. Nē? I te mea, e, e, e kī ana, um, tērā tētahi whakaaro ko te, te, he aha tērā, um, middle class homelessness, nē, kei te tupu tērā, nē, nō reira ētahi whānau, he mahi ā rātou, kei te haere ngā tamariki ki te kura, kāore tonu tērā i te nawhe, nē, nō reira, ko tērā hunga, te hunga ka tino rongo i te ngau o tēnei momo ture. Koirā te take me haere ngā tamariki 18 tau te pakeke ki te kimi mahi. Me whai wāhi rānei, hei, me uru rānei ki te ope taua. Ai. Hey, speaking of ope taua, kōrerohia tēnei take e te tuahine. Ai, kātahi anō ka puta te whakapuakitanga a te kāwanatanga kei te aro nui ki te tuku pūtea ki ngā kaupapa mahi he aha ērā, i ngā pū. Ki te rāngai o Ki te rāngai o Tū. Koi, koia pū, nā reira, ko te hangahanga i ngā momo rorohiko, ngā waka, ngā pū, hei kōkiri atu ki te mura o te ahi. Ko te whakaaro Māori e kīia ana ko Tūmatauenga te mea i angitū i roto i te paerangi, nē? Nō reira, tukuna. Koia te mea ka, koia te mea ka manaaki a tātou hei ngā, hei te wā e rere ana te wiwini, rere ana te wawana ko, ko Tūmatauenga te mea i angitū. Ka mutu i te wā o te Pakanga Tuarua o te Ao, pērā rawa, i tawhiti mamao kē te pakanga, engari ināianei i te tau 2025, e haere mai ana ngā, ngā missiles, ngā, ngā tao o tāwāhi ki konei. Yeah, well, ko Judith Collings, nē, ko ia te minita mō ngā take wawao. E kī ana he wawao, engari he whakatumatuma kē pea. Koirā kē pea te kōrero. Anā, ko te rautaki kia 12 piriona tāra, koirā te nui o te tahua hei whakatupu, whakakaha i te raukaha i roto i te Ope Kātua o Aotearoa. Ana, ka aro ki te AI, ki ngā momo pononga hiko, ā, ngā karetao hangarau nei, ā, ko ngā hangarau... Drones, Āe, ana, ērā mea katoa. Tākirirangi, ko ngā rockets, ērā. Nā reira, kei te māharahara au, te mea ki te tirohia ngā whakapuakanga i Amerika, kei te pērā anō te aro ki, ki reira, nō, nā, ko tātou e tata atu ana ki Haina, Ā, ki au nei, e takatū ana rānei tātou ki te, ā, yeah, kia kakari atu ki iwi kē? Ā, ka mutu ko tētahi pātai, me aro rānei ngā iwi ki te haumi pūtea, tuku pūtea ki roto i ērā momo hanga, oh, ki ērā momo hangarau, ki ērā momo kaupapa. Kei te pērā kē ētahi, kei te whai pānga kē ngā iwi ki au nei, mā te rīhi whenua, ki ētahi o ngā pakihi e whakamātau ana i ngā tākirirangi, e whakamātau ana i ērā momo hangarau. I think me tūpato ngā iwi, ā, ki, i, i, he, He uri tātou nō Tū. He, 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 he rārangi pīrahirahira wā atu tērā, ki te, ki te whakawhiti rawa tātou i tērā rārangi, ka, ka rangona pea tēnei mea te kū. Nā, ā, ki te. Engari, mehemea ka titiro koe ki, ko te, ko, ko te ohanga o te pakanga, ko koirā tētahi o ngā ohanga nui o te ao. Ā, kei te titiro ahau ki te utu mō tētahi tank, 29 miriona euro. Ana, ki te hangaia tērā i, Nō reira, i te iwi. Pai kē kia, kia, kia um, tahuri pea ngā iwi ki roto i te, te ohanga, te umanga o te waihanga, Ai. Erangi me kaua e, e hokohoko. Ki au nei, uh, ko Te tēnei... waihanga, engari, waihanga hei hoko atu. Ai, ai, pai E ana. whakaae ana koe ki Ai, tērā? pai ana tērā. Ko te, ko te whakangaonga pūtea tēnei uh, a te Kāwanatanga o Aotearoa ki au nei he tautoko noa iho i a Amerika. Nō reira, he pai kē ake ki ahau kia waihangatia e tātou wā tātou ake. Ai. Kia, kia tuku pūtea rānei ki te He nui waihangatanga. ngā Māoris kei te mōhio me pēhea te mahi i ngā welding, ērā mea katoa. Nā! Ko? Toitū ngā pū. He kopere rānei? Kei te rongo ahau i tō, tā, tō tāua tuahine, kāore, kāore i tino pai ki te aronga, Oh, i te te ahunga o mutu, ēnei i kōrero. te mutunga iho he patu tangata te hua, Wā, nē? koira, koira, Heoi anō, koira. ka noho au i konei, ka whakaaro, oh, ko ētahi iwi e whai pānga kē ana ki ngā pakihi mahi waina. Hoko waipiro. He aha te rerekē o tērā i te waihanga i ēnei momo ta, pū, pū, tarakihana, puhipuhi tangata aha rānei? Ki au nei, me aro ki te kawe i te ora. Ai. Koira tonu ngā kupu a Te Arikinui, nē? Kei roto i te, Ana, kei roto i te. He kawe mate ēnei mahi, te tahuri ki te, ngā mahi kairākau, ā, me te patu tangata ki au nei. Ā, he, he aha te utu? He tangata tonu te utu. A hoi anō, ka taea rānei e tātou tērā te karo, nē? Oh, koira. Koira te whakapātaritari, ko te, ko te whakautu e kao. Nō reira, pai kē ake kia, ai. Kia takatū, kia rite, kia whai pūtea, whai oranga te iwi i tērā. Oh, i hau te rongo o te, te 28 i te pakanga tuarua o te ao. Akuni he Erangi huarahi ko te, anō. ko te ope 28, koirā te, hea te, Te reanga. te rōpū, um, highest casualty rate o, o te ao, o, o tērā pakanga katoa. Nō reira waihangatia he karetao. Nō, ai, nō reira, um, Kaua e ahakoa tuku i te koe e tangata. kīia ana, i hau te rongo, i Kaua e mate tuku i hoki te rātou. tangata, koira te painga o te karetao. Ai, tika. Oh, e aroha nei, e hea piriona tāra, ā, e, ka whai wāhi atu ki ēnei momo hinonga, ā, he mea tango tērā i te rāngai hauora, i ngā kaupapa mātauranga, i ngā kaupapa ora. Te ahu o te reo. Whare. Te rāngai pāpāho. Ai, koia, koia, koia. Hoi anō, me whakakapi pea tātou i konei. He nui ngā wānanga hei wānanga mā tātou. Nō reira, Let's go. E te whānau e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai! Tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!